Son dönemlerde yaygınlaşan doğalgaz kullanımı nedeniyle eski taş fırınlar yerini doğalgaz fırınlarına bıraktı. Gaziantep'te tepsi yemeklerinin ve tırnaklı ekmeklerin pişirildiği taş fırınlar doğalgaza geçmesiyle birlikte oduncu esnafı zor günler yaşıyor. İşleri azalan esnaflar kömür satışlarıyla endeksli olarak satılan odunun fiyatının artmasından da yakınıyor. Gaziantep Kömürcüler ve Oduncular sitesindeki en büyük esnaflardan biri olan Murat Kurt, odunun fiyatının geçen seneye göre %25 arttığını belirtti. Odun fiyatlarımız geçen yıl 550 liraydı, bu sene 750 lira oldu. Yani hemen hemen %25 artmış oldu, %30 artmış oldu yine. Ya biraz yani %50 düştü geçen yıla göre odun talebimiz. Hala da öyle bir şey yok, pahalı olduğundan, alım gücü azaldığından vatandaş alamıyor. Odunların elde kaldığını belirten esnaf bir önceki yıla göre satışların yarı yarıya azaldığını da kaydetti. Açıkçası bu sene işten de bir beklentimiz yok. Devlet bir yandan, doğalgaz bir yandan, efendime söyleyeyim hava şartları geçen yıl hiç kış olmadı, o bir yandan. Bu sene biraz durumumuz vahim, inşallah iyi olur. Doğalgaz çok etkiledi bizi. Doğalgazdan ziyade bizi devlet çok etkiledi, çok dağıtıyor, herkese veriyor, ihtiyaç sahipleri. Odun da veriyor mu abi? Odun vermiyor herhalde. Fırıncılar mesela odun yakıyordu. Bu sene doğalgaza geçen çok. Lokantalar, ondan sonra bu gibi yerler doğalgaza geçti, evet. Bizim de biraz işimizi etkiledi, etkilemedi değil yani.